Мәңгелек һөйеү. Һиңә тоғрылығым хаҡлайым мин күңелем түрендә. Яралһаң да яшьлегем күгендә, булырһың һин мәңге хәтеремдә. Мәңге һөйөп, шуннан бәхет табып, көйөнөсөн үҙ елкәңдә татып, ярың өсөн йәнең, тәнең атып, яшәүҙәрҙән нимә була артыҡ? Китә алманам хушлашып мәңгегә, ышанып ҡайтыуың көтәмен дә, ҡабат күрермен тип һөйгән өмәдә, бирергә андамана. Мәңгелек һөйөү барынан көслөрәк.